Emang ibu kasihan sama saya? Buset dimakan ini. Hah? Kenapa? Miring-miring kenapa? Kenapa? Buku. Alah. Ada bekas gorengan di sini. Kamu makan gorengan sampai sini ya? Ini gimana? Sebenarnya kau punya adik yang ngeselin nangis-nangisnya, hah? Kamu aja repot, Enca aja repot, Kila aja repot. Gila. Kamu repot, Enca repot, Kila repot. Jadi tiga-tiganya sama-sama repot. Kamu juga repot kan? Enggak repot. Kamu kan udah jagain. Iya, aku nggak jagain Enca tadi, tapi si Encanya nangis. Kan itu juga namanya repot. Jelek. Nih, buka sih aku tuh.